Mae Ysgol Bontnewydd yn gwasanaethu pentref Bontnewydd sy'n pentref eithaf mawr ar gyrion Caernarfon yng Ngwynedd. Mae'n ysgol o erbyn hyn 218 o disgyblion ac yn tyfu yn gyson bob tymor o lle. Gyda datblygu'r cwricwlwm, be oeddwn ni'n deimlo'n bwysig oedd bod angen i pawb gael dealltwriaeth o pa gyfeiriad oedden ni eisiau ei gymryd. A wedyn, da ni wedi sicrhau bod ni wedi ymgysylltu ar bob cam o'r daith reit o'r cychwyn cyntaf. Da ni wedi bod yn ffodus iawn, wedi cael llawer iawn o gyflwyniadau gan y pennaeth, wedi cael links i wybodaeth, wedi bod yn darllen. Ond hefyd wedi bod yn trafod fel llywodraethwyr i ba gyfeiriad sy'n ni'n hoffi gweld pethau mynd a beth yw'r cyfleoedd ac yn raddol bach hwnna'n dechrau arwain yn meddyliau ni at bethau fel lle ddylio'r cyllid fod yn mynd a sut mae'r strwythur staffio angen edrych am math yna beth. Oedden ni wedi trafod efo'n gilydd hefo gweddill y cyngor ysgol am sut fyswn ni'n gallu gweilla nhw. A wedyn fyddwn ni'n meddwl be da ni'n gorau wneud efo'r 4 diben. A wedyn dyma'r pethau oedden ni'n gorau wneud a dyma be mae'r plant yn licio. Felly oedden ni'n meddwl fyswn ni'n gallu adio rhyw fath o bethau fel i'r posteri. Yndi, achos dim ond y gorffennol a chi jyst yn gwneud yr un peth bob dydd, ond dwi'n meddwl da ni'n cael mwyafrif o bethau i wneud. Da chi'n cael gwneud pethau gwahanol. Dwi'n gweld o'n dda bod ni'n cael dysgu yn gwahanol sut oedden ni'n cael tro gyntaf yn ddod yma. Mae'n dda bod ni'n cael gwneud beth da ni eisiau gwneud. Ac wwan da ni'n dysgu a cael hwyl dysgu, mae'n even gwell newydd bod plant yn licio hwyl. Wel, mae plant yn gwrando mwy definitely wan. Dwi'n gobeithio fel llywodraethwyr medrwn ni fod yn rhoi her adeiladol iawn i'r pennaeth ac i'r staff i sicrhau bod yr ysgol yn gwir fynd i ysbryd y cwricwlwm newydd a mae hynna'n bendant wedi cychwyn yn arbennig o dda.